Hei liam khou aniu Ravguangc ta thuanc kulou khou, Ravguangc rui aniu khang chulimei ganv tiilouna, kummei tuang Ravguangc tuang lat, makum nuh khang, kakhan nuh khang tiiloumei Ravguangc thuanc ku khou. Kumna, kinglouna, zauclouna bam gaymei kaguay khou, Ravguangc tuang chuzaenghmei tiiloumei sw padiu. Asei hei ni aniu Ravguangc tuang lat khou mata khat meditate sw khou, latpy ruina, meic baihmei khang kalumloumei, intercessory prayer twmei tuang lam khou aniu zauc zauc khou, Bible bam ruina, Reymei Timothy kanei tuang puat akhat khou kanei nganvna palou khou, kumna salou e, reyliangmei khou ai rui katiu e, nangniw huayneymei khou meic guayna khang huayneylou o, khatni thuanc kulou o. Aniu nchu nrina, lungcsim sima, ravningchuina khatni khat khat ta chakhwang swna, lungcnuh khang rui, guangc nunc khang khatni ngamv simei nunc khang huayneylou o. Mi hei Timothy Bible khou kumna hymei tuang the. Aniu hei guangc nunc khang, ngamv simei nunc khang huayneylou o twmei hei sa bammei kabou kiu khou, mi hei aniu ruina, aniu khang rana rap nga, meic baihmei khang ni huayneylou o twna samei tuang the. Kumna intercessory prayer, meic baihmei khang Ravguangc khou huayneyloumei, meic baihmei khang huayneyloumei hei paan khou ruina, aniu ruina meic baihmei khang huayneyloumei paan khou ruina, maansei asaekc paap tana bam khou ruina lung gay kanmei nai e. Asaekc ta sunu niang nianmei khou ta rui kuak tigayloumei nai e. Asaekc ta kungc kanmei bam khou ruina zay duangloumei nai e. Kumtimei zaeng khou ta ruina intercessory prayer hei mpeyna kage naimei tuang e. Kumna mi hei intercessory prayer hei tabui kum bo tw thei, mi hei Ravguangc le maansei khat kakhou kanei kakhou dingloumei kummei tuang the. Kumna mi hei ruina aniu khang rana rap nga, meic baihmei khang ding guloumei tuang kummei tuang e. Mi hei aniu tat mak nga nuh makmei tuang e. Khrista ruina tingkauh kandih khou aniu meic gayna khang Pu Ravguangc khou aniu paan khang huay salouna bammei tuang the. Kumna importance of intercessory prayer, mi hei bi tuang khang thuk bo tw thei, mi hei Ravguangc latdanv piumei tuang e. Nangniw khat le khat ta nzian o, nang tuang kaning kagaymei ta nang pumc kumna nzian o twna samei zaeng khou ruina aniu khat le khat khang huayneyloumei tuang e. Khat le khat khang huayneyloumei khou ruina aniu hei kariu gayna, duang gayna, bam kariu gayna bammei tuang the. Meic khang na taanv o twna samei tuang e. Bible khou thau thau ruina intercessory prayer hei kalum bo. Bible khou thau thau ruina meic baihmei khang kalumloumei tuang taanv hei taanv bo. Mosi ruina kalum e. Israelmei nunc khang kalum e, kakhang rana ramh e, Israelmei khang kalum e. Pu Ravguangc le, nang rui kaniw tuang paap kuaklou lak ge tw thei, azanc sini ringhmei rikuay khou ruina laganv tho twna Exodus 32 tuang 32 khou ta kumna samei tuang e. Moses meipu hei Israelmei ta nzianmeipu the, kamei nunc ta nzianmeipu the. Kummei ramzian hei aniu khang nai khang nai e. Abraham ruina Sodom le Gomorrah khang huayney e. Huayney rana huayney timei zaeng ruina huayney duang ngam mak sini Lot ti hei duak kanmei tuang e. Samuel ruina kumna salou e. Samuel, First Samuel 12 tuang 13 khou tei, amei nunc khang ai huayney nthaekmei tuang paap tat mak kan diu twna salou e. Ai amei nunc khang huayney tan tan bam e twna samei tuang e. Kumna Job rui ni kamei hei kanac nunc khang khaenglou e, kanac nunc paan khang khaenglou e. Kanac nunc paan ruina khum ngai sw e thei, paap tat mak khwan e twna kanac nunc paan khang, kanac nunc paan khang kamei hei khaengloumeipu the. Kumna na hei na ramh e. Kakhou hei ryanra rimei guang tangmei tuang ta, kapamei nunc kata sinui sinungna bam gaymei Job comforter tu the. Thungc gaymei tuang la hak sa tiki kalung ti ryanra diangloumei, nang paap zaeng khou rui de, nang khuay zaeng khou rui de twna nkhamlou bam gaymei nunc khang huayney mak ganv khou tei kakhou suaihiam mak kan the. Katuang khouringh khou na ta double double tiilou dat kan the. Kanac ta ni, nac nunc ta ni tiilou dat the twna salou e. Kumtimei zaeng khou ruina aniu kaguay hei huayneymei tuang intercessory prayer hei maram mak khang ni huayney bam ni cho ke, aniu khang ni huayney bam de twni thaylou khou. Kumna Jisu Khrista rui ni kumna huayneylou cho. Mei cross khou bammei ganv khou tei, Kata crucify sw bamna bam gaymei nunc pang, sinui sinuna bam gaymei nunc pang, kakhou tei salouna bam gaymei nunc pang, malouna bam gaymei nunc pang tei, Apu Ravguangc le, kaniw paap kuaklou tio, kazaeng thu kaniw thay lak mak nga de, twna kumna salou khwan e. Luk pandu 23 tuang puat ta mak bo de thau e. Meic baihmei nunc khang hei na, hei na loumei tuang taanv hei aniu talouna bam khang ge nai e twmei hei salou ni the. Kummei ta thu aniu guay hei marammei khang huayneylou khou tw thei, kum huayneylou nina, kaniw tuang kage naimei ta khang ta zaucna huayneylou khou, ngau bam e tw thei ngaumei khang huayneylou khou, tuzang khang ngau bam e tw thei tuzangmei khang huayneylou bam khou, tumbou zangbou na Ravguangc khou rui dungcna bam de tw thei, kalunggay khang ni huayneylou ni nai, kalanv bai baina huayneylou ni nai, aniu thaylou e. Tumbou zangbou bam pwkhou tei, khang tei aniu rui na kalanv baina huayney bammei thei huayney kadat di the puni the. Tuzangbou na lunghlaic makmei na khang lunghlaic khang kalumlou khang, ngau sw nuh bammei ta gay ta khang kalumlou khang, khatni kakhang kungmei na bam khwan ni the, tu khang zang khang mei bam khwan ni the, Ravguangc na kachaeng gaymei tiilou khang kalanv bai baina kalum ni nai. Kumlana aniu hei Ravguangc tuang lat silana, Bible tuang lat hei silana, Bible tuang lat pou patlou lana kalum ni nai. Aniu lwm gayna kalum ni nai. Suai mak nganv zauhlou pun de twmei hei aniu lungning khou ninglouna kalum ni nai. Aniu lwmsi kan e tu thu, aniu tuang ravsuai ta guang tang la khe. Mi kalum nimei hei neih khat akhat aniu kalumlou khou namei, aniu lakhwan tingzin kalummei pum nap tu kumna aniu pam poumei nunc khang tei thaekmei tuang maeng a aniu kumna kalumlou bam ni nai. Kalumloumei kaphaan khou tabui tuang gaymei nai bo, result mei pey bo. Aniu sa kan the, Abraham rui na Lot khang huayneymei ganv khou, Sodom Gomorrah khou mei kei nim khou tw rui na, kamei le kanac nei ta zay duak kan the. Kapui ni pak paymei tuang e cho ke, zauc han dat timei zaeng khou na, tei tiang guay kan the twmei aniu Bible khou how e. Rav kalumloumei tuang paan khou rui na Peter le hei Herod rui nim lana, zianlou lana, kangriang bangclou na bam khou tei, lwmloumei nunc pang rui na upper room khou kalummei huayney bammei ganv khou, kangriang kathing kaimei tuang e, gate laalouna pat dat kaimei tuang the twmei aniu thay the. Kumna sa kanmei kumna, Job rui na kapammei nunc khou huayneyloumei ganv khou, kakhang suaihiam guang dat kan the twmei aniu thay e. Mi hei Bible khou rui na aniu patawmei tuang the. Kummei cho di gan tawmei thu aniu Scottish meipu tuang pary nunc kingzau khou meic rui luiloumei ni sw ni the. Scottish meipu hei kamei hei Africa hang missionary sw tat the tw e. Missionary sw tat lana kamei hei karatmei hang guang dat lana, Africa khou hei missionary gay khang kage nai e twmei zaeng khou na kamei missionary talent sw the tw e. Pui tuang lakhwan ta tingsi ti maansei ni guang rau, guangmei kiu karau pou pey lana khou guang the tw e. Guang a bam khou ta, kum sini kamei rui chamdaloumei pary lang thu rau ni the twna kamei rau kei the tw e. Nkham kaimei ganv khou, Who will go? Who will go? Who will go? twna sa the tw e. Meic khat sin da mak khe. Kumna ganv khou tei, nganv apu khat, organ ndauhmeipu tang khou bammeipu rui na thau ding the tw e. Thau ding a saluang kathumh e tw e. I will go, I will go, I will go na kau the na sa e. Kumna ganv khou tei ravkai piang pat the. Scottish mei tuang missionary pu tw rui sa the, Abungc le, nang hei nganv na di e. Nang rui na Africa ta ni ta tho, medical missionaries na ta tho, doctor swna ta nina the twna sa the. Kum twna, ta ni the twna hei kiu, kamei hei, daw hei doctor tuang line khou tat the, MBBS zan the, kamei pass sw pat the. Meipu zanc kiu David Livingstone twna kau e. David Livingstone rui na katuang doctor tuang course ta lui lana Africa hang medical missionary swna tat the. Tana bammei ganv khou tei, nganv makhat daeng khou hei kaniw tuang station hei laalou the. Mission station hei laaloumei tuang ganv khou ta, hei dau tei ravningmei ta nuh ti makmei thu Africamei tuang nunc pang rui na kaniw daeng khou tilungc nuh mak khe. Num bang hang kaniw camp swna bammei tuang the na sa e. Bammei ganv khou tei, Africamei tuang chief rui na, hei nungc zingbangc kiu nangniw ta swluai ngam puni hei de, nangniw khui bam ri hei tiki bam bammei thu nuh mak khe na sa the tw e. Kumna ganv khou tei David Livingstone hei kalung ryanra the. Bible pana kaniw guay hei kalum ganlou di the tw e. Kumna ganv khou tei Africamei tuang chief tei le twna kamei maansei mpeyna kaniw guay ta swluai ngam khang guang the tw e. Guang di ki kaniw tuang camp ti hei takuan tuangmei tingkauh rimei kumhei nunc pang ganv tam nuhna skiu rui na ding haeng bam the. Guang nuh mak khe tw e, bak mak khe tw e. Bang saeng sw lana kaniw khang sung sini tatmei, kaniw khou tei howlou ram kan khou how ping rup rumei tuang naina han dat the tw e. Hana tangmei tuang tang ti hei tingkum sa bana tangmei tuang tang mi tuang ship ti hei Christian sw the. Christian sw lana David Livingstone le pampou gaymei sw the. Twmei ganv khou David Livingstone rui na sa the tu e, nang hei nungc daw ta aniu ta guang swmai ngam ni hei lou tiki guang ni guang mak nang e tw swan cho na sa twna, aniu guang hei, guang ni ki nung ni tuang camp khou maansei tamruhna sakiu rama kakuan tuang lana baeng saeng sa lana sw kan ni tu kiu din din mak khe na, aniu guay baek mak han dat tuang the na sa the tu e. Kumbo na kum e, sa the tu e. Kumna bammei tuang ganv khou tei kanangmei tuang tang David Livingstone na karamei hang guang dat lana pui pari hei ravkai khou rou the tu e. Pari rou luaimei tuang tang ti hei church secretary pu rui na David Livingstone e guang a, Sir le, nang pui tuang date thay da, nang tingmei thay da, kum da sana thay de, atuang dari khou hylou e, date hei zu nung the sa twna, hei nungc ki zauc kai the tu e, zauc kai di ke, sending church, aniu tuang church mei hei hei nungc zingbangc ta ganv tamruh skiu David Livingstone khang huayney ganclou e na sa e. Kumna guang ngam ti mang the na, aniu kalumlou se, ganv tamruh skiu te hamei yang, hamei yang, hamei liu aniu guang kalummei tuang the twna sam gay khou David Livingstone hei kazaeng gay the. Kumna kamei hei pui bam hang ta tat dat kaimei tuang the. Tat dat lana kamei hei theilou kaimei tuang the. Theilou ta Africa nunc na zian e tu e. Kamei Africamei pu de. Kapumc pun pang nuh mak khe na sa di ke, Englandmei nunc pang rui pung guang lat mak nuh mak ge na sa twna, kamei thu kalung thu ti heilou ni thena kalung thu lat lana Africa khou phulou kaimei tuang e. Pumc dang na kha, ta hei England khou pung lana, meic daihmei saekmei nunc pang phouloumei tuang Minister of West, Abbey of West, Westminster of Abbey twna bammei tuang khou tei, katei hei kupchuina phulou kaimei tuang the. Mi ti hei tingkum 1873 khou theiloumei tuang e, Zambia khou theiloumei tuang the, kumna kamei ti hei phungc bammei tuang the. Kumna asei tuang pari khou ai salou nimei ki thumei hei e. Hei hei missionary tuang taanv hei aniu kalumloumei hei mpeyna thu e twmei aniu thay e. Kumlana missionary pu rui kumna salou e, Few can go, maansei asaekc tat pat nuh e. Many can give, maansei mpeyna tii pat nuh e. All can pray, meic gayna rui huayneylou nuh de, twna samei tuang the. Mission tuang taanv khou hei mi tuang kathumh hei guaymei tuang e. Tat patmei, tii patmei, kalumloumei, hei kathumh hei guaymei tuang the. Kumna missionary pu akhat rui na preaching ta bam khou, maansei khat altar call swmei ganv khou maansei phay khat guang the tu e. Guang lana kalumlou the, ringhbamlou tow the na assurance of salvation hei swlou the twna tow the. Hei nungc zingbangc hei kamei zu zun the tu e. Ravguangc ta thuanc ku the. Apu Ravguangc le, ai nang pam guang guang nunc kau, asei zingbangc tuang na sini, atuang pirun khou gaanv chuangna phay khatna puni the, nang ta thuanc ku the twna salouna zip kai the tu e. Zip kai di ke, baanchara guangna sa e tu e. Nang khang thu ridaina khang de na sa the tu e. Oi, kum dina, maansei phay khat kuang guang kan ni ke na sa twna, nang tat pat khang syan tiilouna bam gaymei guay khang ta tamruh ti kan ni de. Nang khang kalumlou bam gaymei guay khang tamruh ti kan ni de. Nang tat pat ryanraloumei tuang zaeng khou na ridai thuna khang tii puni the na sa. Kum puni de na, kum puni de na sa twna, hei kani gay the twna pianna, Ravguangc ta thuanc kuna lungc kan e twna sa e. Hei zaeng khou na, muang rui na preaching swmei nai e, baanc rui na preaching swmei nai e, khubut rui preaching swmei nai e. Meic kathumh khou, akhat ramh sing khat thu, aniu mak gayna kapouhna, aniu khubut rui pu, aniu baanc rui pu, aniu tuang sindui rui pu, aniu muang rui ta lana, bumaengh kummei tuang taanv hei taanv gay mak nuh mak tuang the twmei tuang la hei sa kai sa kuna chwnloumei tuang the. Chulou thaloumei guay khou Khrista tuang chuzaenghmei khatni Ravguangc tuang suaihiam tiiloumei sw pat diu. Amen.